איך זעה דא ס'איז איינער מבני החבירה דא, נישט דא. אקטינג און האט מען דא ארויסגענומען ארויסגעפליקט דעם נאמען, אבער חוץ ס'איז א מעשה פון צוויי וואכן צוריק, איינער מבני החבירה ווי זאגט מען משלנו, א מעשה נורא וואס עס איז א מין אינטערעסאנטע מעשה, פאר צוויי וואכן צוריק איז די אינגערמאן האט א מיידל פון 11 יאר און זי שפילט מיט א וויאזוי רופט מען עס hoverboard hoverboard וויאזוי? פונקט ווי א קארקענעט, ווער ווייסט וואס דאס איז? יא, hoverboard? אה. בקיצור זי שפילט מיט דעם איז זי געפאלן און די רעכטע האנט געלאפן אין מוקד, אין מוקד דארטן האט מען געזען א שבר אויפן רעכטע האנט, א שבר אויפן רעכטע האנט, און מען האט געזאגט גלייך לייגן גבס פון די מרפק ביז צו די פינגערס, גבס. ער זעט דאס האט ער געשיקט דאס איז פון דעם. זעהט דאס איז געווען דער ניינטער און זעקסטער, ס'איז געווען דינסטאג פרשת קרח פאר צוויי וואכן צוריק, זעהט דינסטאג ניינטער און זעקסטער, זעהט וואס דא שטייט, בצילומים, שבר, radius, נאך אפאר ווערטער, סארט גבס, ולא האט געלייגט דא גבס, איר זעהט דא? אה. יא, איר זעהט קלאר, זאלט פארשטיין וירא את כל אשר עשית. דאס שטייט דאס איז געווען דינסטאג פרשת קרח. יעצט איז דא אנגעהויבן א געשיכטע, זאגט ער זיין טאכטער 11 יאר אלט זי טוט מיר בכיות נוראות, וואס איז? ווייל חוקת, א וואך שפעטער, יענע וואך, איז געווען א חתונה פון איר פעטער, איר מאמע'ס ברודער, די מאמע, די מיידל'ס מאמע, זי האט אנגעהויבן צו מאכן קולות וויאזוי צו גיין מיט גבס ביי די חתונה, א קליידל וואס מען האט ספעציעל געדינגען וויאזוי צו גיין ווי צו גיין, זי האט אנגעהויבן צו וויינען געפערליך אז זי קען נישט גיין גבס ביי די חתונה, ווי זי וועט קוקן זי איז געווען אויס מענטש, גיי זיי מסביר פאר א מיידל פון 11 יאר אז ס'איז נישט עק וועלט, הא? געוויינט עק וועלט, ער האט מיר געזאגט די אינגערמאן אז ער האט געפריווט גלייך צו זוכן דעם ארטאפעד, נאך פאר דינסטאג נאך דינסטאג פרשת קרח ווען מ'האט געלייגט די גבס, מ'האט שוין געלייגט די גבס, נישט זיי האבן געזאגט גלייך א שבר מ'מוז לייגן גבס, ער האט געזוכט דעם ארטאפעד אז א טאג פארן חתונה זאל עס אראפנעמען, שוין דאס איז נישט געגאנגען. בקיצור דינסטאג פרשת קרח זי מיט גבס האט געזען דא דעם צילום גבס, מיטוואך קומט זי צוריק פון שולע און האט זיך באקלאגט אז דא די שפיץ פון א גארטל איז פארשלאפן, ס'איז פארשלאפן. ס'פאסירט אסאך מאל פון געבעס ווייסט. בקיצור האט ער געקלינגען גלייך צום דאקטאר אז ס'איז פארשלאפן דא, וואס טוט מען? האט דער דאקטאר געפרעגט ס'איז געשוואלן? ניין. ס'איז רויט? ניין. נו, אבער ער האט געזאגט בעסער קום יא אריבער. דער אחריות'דיגער דאקטאר זאגט קום אריבער. דער אינגערמאן, וואס האט ער בכלל נישט געזאגט שלעפער דער אינגערמאן, קודם קען ער איז נישט קיין שלעפער, און אבער ער ווייסט האט זיך פארשלעפט פאר אים פון ביי מיטאג ביז האלב ניין ביינאכט, ער האט געזאגט קום אריבער, איז געקומען האלב ניין, ביז ער וואר געווארן חליפות משמרות דארטן א אנדערע דאקטאר, און דער צווייטער דאקטאר איז געווען א רופא מומחה א מנתח, דער צווייטער דאקטאר וואס איז ער איז אנגעקומען דארטן האלב ניין, זאגט ס'איז געווען א תור פון א ריזן תור, ער איז אריינגעגאנגען נאך אנדערהאלבן שעה צען אזייגער, צען אזייגער גייט אריין צום דאקטאר און די סבלנות פון דעם דאקטאר, ס'איז געווען שוין א אנדערע דאקטאר יא, א גרויסער מומחה, אבער די סבלנות האט זיך געענדיגט אביסל ביי אים ביי דעם דאקטאר, נישט סתם געענדיגט סבלנות נאר ער פרעגט אים די מספר זיהוי, האט עפעס נישט גוט פארשטאנען, געגעבן א זעץ אויפן טיש, ער זאגט ער האט געוואלט אנטלויפן פון אים, בקיצור אבער ער האט מאכן געווען לאמיר בלייבן אפאר מינוט נאך רואיג, ער האט זיך בארואיגט, די דאקטער האט זיך בארואיגט, זאגט ער די שפיץ פינגער שלאפט, זיך א צווייטע דאקטער, האט ער בודק געווען געזען ס'איז יא געשוואלן, שוין זאגט ער לאמיר זען פארוואס איז דא גבס, ער האט איבערגעקוקט די צילום, די צילום די picture פון נעכטן האט ער איבערגעקוקט, די זעלבע picture, איך האב פארגעסן נעמען די picture. נישטא דא קיין שום שבר, ווייסט פארוואס מ'האט געלייגט גבס? ער זאגט נעכטן האט מיר די דאקטער געלייגט גבס, א צווייטע דאקטער האט געלייגט גבס וועגן דעם צילום. האט ער נאכאמאל געקוקט, קוקט נאכאמאל, נישטא דא קיין שום שבר, נישטא קיין שבר. זאגט ער נעכטן האט יענער, האט ער מיר זאגט ער זיך אן, דו ווייסט ווי זעהן מיין סטעמפל? איך בין א ארטאפעד מנתח. בסדר די נאמען ארטאפעד, איך בין א ארטאפעד מנתח, ביי מיר א וויזיט קאסט 3000 שקל זאגט ער. דו ביסט געקומען קופת חולים אבער האט געקאסט דא 3000 שקל. און ער האט אראפגענומען די גבס און ער גיבט א קוק אזוי דאס איז געווען די צענטע און זעקסטע דאס איז געווען צומארגנס פריער איז געווען די ניינטע דאס איז די צענטע און זעקסטע זעט איר דען איר זעט וואס דא שטייט בצילום אין שבר הוצאתי גבס אראפגענומען די גבס. זאגט אים די אינגערמאן אז ווען ער איז ארויסגעגאנגען פון דארטן זאגט אים זיין רעבעצן. אז די מיידל האט איר דערציילט ווען זי איז צוריקגעקומען פון שולע דעם טאג מיטוואך, האט זי איר געזאגט אז זי האט געדאווענט דארטן אין שולע די גאנצע צייט זי זאל נישט גיין געבעס ביי די חתונה מיט די פעטער, זי שעמט זיך, און זי האט געהאלטן די סידור אזוי אויפן אויפן פנים ווען זי האט געדאווענט, אז זי האט זיך נישט געקענט אראפנעמען די סידור פון רוב בכיות. זי האט אזוי געוויינט אז זי האט נישט געקענט אראפנעמען. גיט א קוק וואס ער האט געמאכט דא. דא דא געב עס נישט די זעלבע צילום ער האט געלייגט געב עס איז דא א שבע און דא איז נישטא קיין שבע. וואס איז יעצט? ס'איז צוויי וואכן צוריק. ס'איז נישט זיין קיין מיידל פון 11 יאר, ס'קען אויך זיין ביי א בחור פון 18 יאר. ס'קען זיין שינויים נישט נאר פון דאקטער, קען זיין אפילו פון משגיח. צו פון די מחותן, ס'קען זיין ס'קען זיין אסאך שינויים פון וואס ס'איז, און ביי אינגעלייט מיט זייערע אינגאטשעס, ביי יעדער איינער מיט זיינס, וירא בלק את כל אשר עשה ישראל, וואס דו ווילסט קענסטו מאכן דיין מח מיט דיין תפילה, דו דארפסט נאר גלייבן. הא? שיינע מעשה. בירה ירושלים. אויף אולפנים. ווייסט רב צדוק הכהן פון לובלין זאגט ער זאגט תפילה עושה מחצה. ווייל דו דאווענסט האלב. דו ווייסט איינער וואס האט געדאווענט ווי ס'דארף צו זיין זען וואס האט געמאכט. דו דאווענסט האלב. כ'מיין נישט זאגט האלב פסוקי דזמרה חלילה וחס. אבער דאווענסט האלב ס'איז נישט. געזאגט אפאר מאל, רב צדוק שרייבט דארט אין צדקת הצדיק, אם מרגיש האדם חסר, א מענטש גייט צו צום דאווענען ער פילט חסר, איך מוז עס האבן, אי אפשר שהקדוש ברוך הוא לא יענה, ס'איז נישט שייך כזה זאך, ס'איז א טבע דער רבוש ע האט אריינגעלייגט אין בריאה, אי אפשר שהקדוש ברוך הוא לא יענה אפילו אם מבקש בהפלגה, איר ווייסט וואס איז בהפלגה? הפלגה ער בעט יעצט פאר מיליארד דאלער, אויב ער פילט חסר, אי אפשר שהקדוש ברוך הוא לא יענה, זאגט רב צדוק די פראבלעם איז אז דער מענטש איז זיך מחזק אינמיטן דאווענען, ס'איז גוט. דער נאר אנשטאט זיך מחזק זיין נאכן דאווענען און וויינען ביים דאווענען, דרייט ער איבער די יוצרות. מחזק ביים דאווענען און וויינט נאכן דאווענען. פארשטייסט? ער זאגט, ער ברענגט אויף דעם א ראיה פון די גמרא, עתניאל בן קנז. די גמרא, די עולם געדענקט די גמרא אין תמורה טז. אין תמורה טז, וואס זאגט דארט אין די גמרא, ויקרא יעבץ לאלוקי ישראל. עתניאל בן קנז, יעבץ איז עתניאל בן קנז. וואס האט ער געדאווענט? אם ברוך תברכני והרבית את גבולי וואס דרש'נט די גמרא אם ברוך תברכני בתורה והרבית את גבולי בתלמידים? וואס נאך א דרשה אם ברוך תברכני בבנים ובנות? ואם לאו הריני הולך אזוי האט יעבץ געזאגט ואם לאו הריני הולך בנסיסי לשאול רשי זאגט מת בעצבוני איך שטארב גלייך בעצבוני די לשון די גמרא מיד ויבא אלוקים את אשר שאל. זאגט רב צדוק דו ווייסט פארוואס? ווייל ס'איז געווען אזא תפילה ואם לאו הרי אינו הולך בין סיסי לשואל ע מרגיש אדם חסר אי אפשר שהקדוש ברוך הוא לא יענה ווען א מענטש בעט נישט צו דאווענען דו דאווענסט האלב בעפאר תפילה עושה מחצה. איר הערט גאנץ? יא. אזוי זאגט רב צדוק די וואך, ער זאגט אז בלעם די משנה אין חלק שלש מלכים וארבעה הדיוטות אין להם חלק לעולם הבא, ווער איז די ארבעה הדיוטות? בלעם, דואג אחיתופל וגיחזי. זאגט רב צדוק רבונו של עולם, דואג אחיתופל וגיחזי זענען געווען רשעים, אבער עס איז געווען א איד, ישראל אף על פי שחטא ישראל הוא, ווי קומט אריין בלעם דא אינמיטן? בלעם איז געווען א גוי! ווי זענען די זעלבע ארבעה הדיוטות? זיי זענען געווען טאקע רשעים, אבער ווי קומט אריין דא בלעם? זיי זענען דאך דריי אידן. רב צדוק כח התפילה האט בלעם די וואך געבעטן תמות נפשי מות ישרים, ער געלימען די זעלבע רשימה אין די הייליגע גמרא לעולמי עד. ס'הייסט א בלעם'ס תפילה. להבדיל ביי מיליאן הבדלות אין אונז בעט מיר. אוי אונז מיר בעטן וואס ס'דארף צו זיין אוי אוי וואס מ'קען פועל'ן. זאגט ער זאגט ער זאגט דער טריסקער מגיד ויגר מואב מפני העם מאוד קרבו זאגט ער עם מלשון גחלים עוממות, האט געזען אז פארלאשענע מענטשן זיי האבן א גרויסן כח התפילה פון דעם איז ער געווארן צושפילט. זאגט ר' משה פיינשטיין שרייבט אין אגרות משה וואס הייסט עס תפילה ער זאגט ס'איז ידוע די גמרא אין אגרות משה אין יורה דעה חלק ד' סימן נ א, אלע געדענקען די גמרא אין נדרים דף מ, כל שאינו מבקש את החולה גורם לו שימות, פרעגט די גמרא מאי גרמא, די גורם זאל שטארבן ער האט נישט מבקר חולה געווען, זאגט די גמרא אלא כל שאינו מבקש את החולה אינו מבקש עליו רחמים, און פאר דערפאר שטארבט ער. ר' משה פיינשטיין, די הלכה פון ביקור חולים איז נישט נאר פאר גדולי הדור, פאר יעדן אדם פשוט. טייטש א מאן תפילה קען אנפאלטן יענעם פון שטארבן, אפילו איך בין א אדם פשוט ביותר. עולם דערהערט וואס ער טענה'ט דא? דאס טייטש אז יעדער פשוט'ער מענטש קען קען אפהאלטן יענעמ'ס שטארבן. דאס איז דאך טייטש אין די גמרא, אדער ואחר גורם לו שימות. מיר רעדן פון פשוט'ע מענטשן. א פשוט'ער מענטש קען אפהאלטן יענעם פון שטארבן. און מיין נישט דווקא א תפילה בציבור. ווייל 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 ס'שטייט נישט אין די גמרא אז ציבור זאל אריינגיין מנין מבקר חולה זיין. און ער זאגט איך מיין אז ס'איז בכלל נישט אזוי לכתחילה אן א היתר פון א דאקטאר אריינצוגיין א מנין צוזאמען. נאר אויב מען ווייסט פונעם דאקטאר אז ס'גוט פאר אים, איז טייטש מ'רעדט דא אויף א יחיד, און דער יחיד איז נישט מבקר חולה איז ער גורם לו שימות ווייל מ'ווארט אויף דיין תפילה, איז טייטש א מאן תפילה ביחידות קען אים ראטעווען פון שטארבן. ר' משה פיינשטיין. ניין תפילה ביחידות. און חלילה קיינער נישט דאווענען ביחידות חלילה וחלילה. הא? תפילה פאר א צווייטן. נו וואס איז דאן בציבור האלט מען קאפיטל תהילים פאר יענעם יחידות היינט. ווייסט דאך דו האט שוין אסאך מאל די לשון פון בית אהרן דבר זה ברור אצלי לשון ספר בית אהרן דבר זה ברור אצלי כי התפילה בציבור פועלת לכל דבר כמו צדיק הדור. ברור אצלי, ס'דארף זיין נאר ברור דא ביי אונז דארף עס זיין ברור, רבותי. יעצט זאגט דער קלויזענבורגער רב, די גמרא זאגט אסור לאדם לעשות חפציו קודם שיתפלל, א געזונטע אמונה ווארט, אלץ איז געזונט. וואס איז אסור לאדם לעשות חפציו קודם שיתפלל, פארוואס טאר מען נישט מאכן חפציו קודם שיתפלל, פארוואס? פארוואס? די פשוט פשט אלס כבוד אלס דרך ארץ, הא? ער זאגט אנדערש, די קלויזענבורגער רבי זאגט פשוט ווייל די הייבסט זיך אויף אינדערפרי זאלסטו געוויסן אז נאר די אייבערשטער נאר ביי תפילה זאלסטו אלץ מסדר זיין, נישט קודם מאכן סידורים, ווייל די סידורים כאילו כל מלכי ארץ און דער העלפן פייגעל צו העלפן, נאר ביים דאווענען איז עס אויספועלן, דערפאר וואס לאזט זיך אויס און נישט התפלל, ווייל די ערשטע זאך משריש זיין די אמונה אז נאר ביים דאווענען איז אלץ פועלן אז נאר די אייבערשטער איז אלעס, די אמונה משריש זיין. יא רבותי, ער זאגט דער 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 רבי ר' מיילעך, הייליגער רבי ר' מיילעך זאגט די וואך וירא בלק את כל אשר עשה ישראל, וואס שטייט לאמורי, דער וירא איז לשון הבנה, פונקט ווי פרשת וירא שטייט וירא וירץ לקראתם, וירא לשון הבנה, וירא בלק, בלק האט פארשטאנען, את כל אשר עשה ישראל, וואס א איד וויל קען ער טון לאמורי מיט תפילה. וואס ער וויל קען ער מאכן מיט תפילה, אלעס וואס ער וויל, מיט תפילה קענסטו אלץ פועל'ן, און פון דעם האט ער געציטערט, ער האט פארשטאנען נאכאמאל וירא, ער האט פארשטאנען, את כל אשר עשה, דער בלק האט פארשטאנען, את כל אשר עשה ישראל, וואס א איד וויל, קען ער טון לאמור מיט תפילה, איך מיין אונז זאל מען פארשטיין וואס בלק האט פארשטאנען, את כל אשר עשה ישראל, אלעס וואס ער וויל, פון דעם האט ער געכאפט א ציטער, אזוי ווי מען מסביר דאס טייטש אתה הולך אחרי הקהל כלחוך, אשר איז ער וואס אשר כלחוך אשר וואס איז פשט ילך הכל כלחוך אשר אין מדרש זאגט ווייל כלחוך אשר מה שור אין כוחו בפיו אף אלה כוחם בפיהם דאס טייטש ילך הכל מיטן מויל האט סקולענער רבי זכרונו לברכה געזאגט א זיס ווארט מוסיף געווען א זיס שטיקל ער זאגט וואס הייסט דאס עתה ילך עתה וואס איז יעצט וואס איז עתה עתה וואס הייסט עתה דער בדרך כלל ביי מלחמה געדויערט ביז ביז ס'הייבט זיך אן א מלחמה, ביז איין זייט דערנענטערט זיך מיט די געווער ביז יענע צד, ס'נעמט צייט! א מלחמה הייבט זיך נישט אן אין א מינוט און ס'ענדיגט זיך נישט אין א מינוט, ס'געדויערט ביז ס'הייבט זיך אן, ס'געדויערט ביז ס'ענדיגט, אבער דא זעלטן א מלחמה ס'גייט מיט געווער, אבער טאמער ער שטייט מיטן מויל, ער שטייט אין בית מדרש אין א מינוט הייבט ער אן און ענדיגט אלץ, אטא ביז א מינוט האט ער נישט געענדיגט, איר פארשטייט ווי א כוחו לבפה, דאס דארף אונז וויסן רבותי, וואס הייסט עס כוחו בפה? אוי ס'איז דא א באשעפער א.